Ikú tó pagbe ni ò já rójú tàró. Èyí tó pàlùkò ni ò já rójú kòtù o. Ikú tó pa lékèlékè ló jẹ́ ká ti kẹ́fún ó dìṣòro. Alobalara alọ́ba níyè kan. Màsún olùfẹ́ kó sì má sí mi. Ọmọ ìwérelé ọmọ adúlá. Orílẹ̀ ayá olúgbàlà rẹ̀ o. Ọlọ́mọ ní kíjú. Abẹ́ ṣùgbọ́n Jésù fẹ́ ojú bàbá. Súre súre o súre. Alobalara alọ́ba níyè kan o. Alobalara. Tó o bá dọ̀rùn bàbá ẹ̀ fáwọn ìṣòro rẹ̀. Ó dojú àlá. Ó di bẹ́ẹ̀ Má máa jọ́kùn mú ní ọmọ máa jẹ kóló. Ṣé báwọn tó ń jẹ lánàá ìdí ọ̀run ni ọmọ bá wọn jẹ́? Ọ̀gá ìmọ́lẹ̀ àdúrà tó fi ṣe mẹ́ńtọ̀ ni. Ọmọ ìwérelé Alobalara alọ́ba níyè kan. Gbogbo kérúbù zera bò pátá ló ń ṣe rántí rẹ o. Agbọ́jésù lápapọ̀ o, wọ́n lè gbàgbé rẹ. Alobalara bàbá mi ọ̀run rẹ. Alobalara alọ́ba níyè kan o. Ikú pagbe kò tiẹ̀ rójú tàró. Ikú pálukú ààrẹ ní kóso. Bí kú tó pa lékèlékè ló ṣe bá ti kẹ́kọ̀ọ́ tí ṣòro. Èyí tó fi sílẹ̀ ò lè parun. Gbogbo iṣẹ́ tó ṣe lágbọ́jésù parapọ̀ pátá. Ó ń bẹ síbẹ̀, ó ń fọhùn síbẹ̀. Kiniun Akewi ń ṣèrántí rẹ o.